Tua hi Meitei khat pa thusei in, ina le doh khom diu hin tin chu chu imacha dang hi poi na tu chung Imphal a mi khat thi chuban le mi gup police hon amat chung thu a nupi Meira Paibo ho kitiomna chu chu pen hi thu hi kichi nai pon hi a lai a pan clarification dan a thu hi asei hi in, hijeh a chu lai thusei hi ana ipi asei ham ti hi ana ngailha kit un tiuvin chuban le ipi lai a hi ipi thu asei a tabang asei ham ti hi ina le doh diu hin tin tun thu sam sei talou video chu ana ve utin reaction chu ana bol tau te. ꯇꯥꯡ 14 ꯗ ꯆꯂꯨꯡꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯄꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯗꯔ ꯈꯔ ꯆꯂꯨꯡꯐꯝ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯑꯦꯛꯁꯇꯣꯔꯁꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯇꯤꯝꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯀꯦꯗꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯔꯤꯇꯥꯂꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁ꯭ꯔꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯀꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯈꯨꯅꯧꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯈꯨꯅꯧꯗꯒꯤ ꯆꯂꯨꯡꯐꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯣꯔꯦꯟꯁꯤꯛ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯣꯒꯦꯁꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯦꯂꯤꯒꯦꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤꯗꯤ, ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ life and property of the public ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯍꯦꯗꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔꯗ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯣꯆ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ CBI ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ NIAꯅ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯊꯧꯕꯥꯜꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡ, SP, ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯕ, ꯑꯗꯨꯒ life and property of the publicꯀꯤ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯗꯩꯗ ꯇꯦꯔꯥꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯝꯇꯪꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯇꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯁꯇꯗꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯡ 23ꯗ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯍꯤꯌꯔꯤꯡ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗꯣꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ the ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯝꯇꯪ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯖꯨꯟ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯄꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯄꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯗꯔ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Chulai a, ikhat asei nau chu khan sei di hitan na hi chun, phaten na ngai u tivin. November tarik 14, Saklungpam Maning Leikai a thilsoh ahi na. Address hi le Thoubal, Khonou, Mayai Leikai, Laishram Prem, kum 18, ama thipa hi kum 18 hi in, class 10 sim lai hi ati no. November date 14 ni a thilsoh hi report kimu dungjui in amun, keiho Thoubal PS in jong kadel u le PREPAK ten thal ahin lha masat jeh uva, kikaptona ana um ahin mi khat kikap lih in mi gup akiman in ati hi, lai hi, lai a ikhat a hin, athipa hi umdan, asei dan hi PREPAK grade hi ati nalai hi na, ama hi umdan hi thingnoi mi a umdan in kisei in na. Chuban le lai sei na in, Thoubal Mayai Leikai, amin hi Laishram Prem, akum hi kum 18 hi in class 10 sim lai hin, June a pat chun school jong che talou ahitai ti hi no. Mi gup ho chu custody a um in, hiche chungthu a mipin lunglhai louna nanei u le, CBI hihen lang, NIA hihen lang, NIA ho jong na kikholsah thei u ti nalai hen na. Keiho PS ho hi public protection mai mai kahiuvin, public protection dinga um kahi un, katoh diu dol, ahilou le katham diu dol katoh u ahin, mi gup ho hi 23 date, 23/12/2024 le court a amaho kipui ding ahi ati hin na, lai a seina hin. Aumdan hi tua mi gup kiman ho hi amaho hin court a hearing um ding hin, amaho hi ipi jeh a kiman ham, ahilou le ipi jeh a amaho hi kiman ham ti hi court a hoitah a vai ahin tan diu hin cheu tele amaho chung, amaho kilha thei ding bep cheu hin ti hin na. Chuban le asei kit na hin ipi sei ham tile, chapang pa hi school kai lou, school hung lut lou nong asot tan, chu school hung kai lou nong asot tan. Ama kisei dan a hi ti ham, lai a asei na hin PREPAK ati hin, PREPAK hi ti nga kiche le thingnoi mi, Meitei thingnoi mi hin amaho hi thingnoi mi a hung pang e ti dan a hi kisei na hi, hijongle hoi chu pen hi di niam ke ta pang hijongle ama sei lha dan chan a chu kan sei hin tin, chan chu hin tin na ka sei lha, ka sei chu, chan chu hin tin ka sei thei chan chu, ka le doh thei chan chu, chan chu hin tin, na hijongle kipa um in abul a pat a top chan nei na vetpi jal un kipa um in, phat dang kit dan le video in kimuto khom tau nin, i kimuto ka sem Pathen in ei umpi jong hen lang phat dang kit dan video in kimuto tau ta.